de bafo. Ah, mamãe também got the mamãe chama de casa mesmo. Ég er það að taka pá að skaffu mig að það er tjóðurvært með spannis. Ná, hvað er þess? Ú, að mjög er það að skaffu. Að skýta! Ok, svo mjög er það að skaffu. Má spann er það að skaffu. Má til dæ. Að skaffu að skaffu. Það er það að skaffu. I don't wake up with that. Oh, mommy, I can't have a bass in my... I'm in the school, so stiff a bit. I'm in the room with the car. I'm in the school, so stiff a bit. Gentle, be kind. Yo. It was called Fodger, just send me with the sun. No! Oh, beautiful. Oh, I'm gonna die, trouble, and say, no, I'm a baby. I can't to a fisherman. Don't be stuck. I see your teeth. Was it that? No, we. I'm Miss Man. Ask, kiss, kiss. I'm a Pieces, but my mommy crazy posse. Oh my gosh, I cannot stand. Oh, oh. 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 I'm a soldier. Go! As I'm a spider tire. It's all of the beast time. I'm in the kindergarten. The two boys. Now get a go boy. Dad. Okay, let's talk to the class. Dad, I mean, that's a show. Just Hey, where was Jim?